Saudara-sahabat rekan-rekan saya semuanya, sahabat-sahabat racing Mania Bersih Garukana yang menemukan satu buah kunci sepeda motor bisa memberikan kuncinya kepada Anda, kepada saya, maksud saya, dan saya akan menyerahkan kembali kepada pemilik dari kunci tersebut. Jangan lupa kita tunggu dan sementara ada perbaikan sepertinya. Ya, tadi sudah konfirmasi Kiki dan lainnya, termasuk tadi rekan-rekan yang ada di gerbang start. Jadi kita tunggu aja Jermoko. Oke bang, makasih ya bang, bersama Keratin Geng. Oke. Spat tadi itu sementara. Jadi kita beri waktu 5 menit. Ya, sementara yang kehilangan kunci, saya ada